Salam inşallah. Bugün sizlerle birlikte dostlarım düzelttiğim lavabımı açırıq uğunla bir yerde. Ben bunu demiştim, mənə lavabo düzelt. Mənə lavabo düzelt. Burada seçenekler var. Burada ne renk var? Pembe renk var, mavi renk var, kahve renk var, yaşlı rengi var ve kolalı var ve secret. Secret var, kolalı Neden var. secret? Açıyoruz. Aç. Ne çıktı? Ay. Kapıda ölür. Neyse. Kağıdı açıyoruz. Ay hangi lavabo çıktı acaba demişim, pembe lavabo. Ay da çok geçeydir. Bakın. Lavabo da elə bir şeydi. Lavabo değil, lavabodur. Neyse. Ama çok geçeydi. Bakın. Beni izlediğiniz için çok sağ olun.